Berisik. Mas. Eh. Oke friend, kembali lagi di channel dan istimewa jalan-jalan. Dalam video kali ini ya friend, kita jalan-jalan malam lagi menuju ke sebuah tempat yang bernama Sarang Manuk Murah ya friend, yang ada di Kabupaten Semarang. Seperti apa kondisinya? Langsung saja pantengin di video selengkapnya friend. Dan oh ya friend, untuk kalian yang baru menemukan channel ini, tetap dukung dan support channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Dan yuk mari kita kemon. Perjalanan kita mulai dari kota Semarang menuju ke arah Ambarawa ya friend, dimana di kali ini kita akan melakukan perjalanan menuju ke Kecamatan Bergas. Yuk tanpa berlama-lama langsung aja pantengin di video selengkapnya friend. Nenek, ya kotor bisik-bisik. Mas. Eh. Di, apa tuh bu?
Dan oke friend, itu dulu video kali ini, dan tetap ikuti video-video selanjutnya. Jangan lupa ketika kalian menemukan channel ini, tetap dukung dan support channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Tetap sehat, tetap semangat supaya kita bisa jalan-jalan, dan see you next video. Dadah friend.